Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lami ndithenjiwe molweni. Namhlanje siza nelizwi lombulelo. Sizawukhe sifunde indumiso yekhulu elineshumi enesibhozo, ivesi yama-23. Ithi ukwenza kukaYehova kungumangaliso emehlweni ethu. Ithi ngelikaJoji, this is the Lord's doing and it is marvelous in our eyes. That's my favorite verse. Namhlanje senza umbulelo. Umbulelo ke indlela esiphila ngayo. It's our lifestyle. Sibulela yonke imihla kasivuka ngoba kozila kalala umgcini kaSirayeli esigadile. Siyambulela xa esenzela izinto ezinhle ngoba usoloko emhle esenzela izinto ezinhle. Siyambulela naxa ehambe nathi ibanga elide njengangoku sifike kwinyanga yokugqibela. Size nombulelo. Kungamandla wethu, it's the Lord's doing. Ukwenza kukaYehova kungumangaliso kuthi. Imimangaliso kaYehova, i-miracles kaYehova esizozibulela namhlanje. Dala abantu begula, nawe ugula kodwa usakugcinile. Kungumangaliso kaYehova. Vele utsho uthi this is the Lord's doing and it is marvelous in my eyes. Ulipersonalize, ulijongise kuwe. Uyikhupha kuwe ngaloo ndlela ngoba ngenye ixesha izinto sesithe sicinge fana sithi hayi kukuhlakanipha kwethu. Noko ukuhlakanipha sikuphiwa nguYehova. Kungokwenza kwakhe ibe kungumangaliso. Sihlale sibona imimangaliso yakhe yonke. Noba kwenzeka ntoni na kufuneka empilweni yakho uziqhelise ukuba nombulelo kaYehova. Umbulele mama. Angabi semva thina sibe phambili. Into enye emasiyibulele kakhulu esinoqala ngayo emibulelweni yethu ukuba asikhulule, asisave, salvation, ukuhlangulwa ezonweni. Salvation lena kufuneka elistini yezinto emasizibulele ibe phambili. Namhlanje sizizidalwa ezitsha. Into ezendala zedlulile, okudala kodlulile kuthi. uYehova sekwimpilo entsha. uYesu senzela into ezintsha nezinhle yonke imihla. Simbulele uYehova ngesalvation. Simbulele ngokusithumelela unyanakhe ekuphela kwamzeleyo. Simbulele uYesu ngokuzinikela azikuthi. Uyasakakhathali noba ubuwenze intoni na. Kodwa ukumbulela kona kufuneka simbulele ngoba nguye osicholileyo. Wathi aba noba bazintoni na abantu bachole na. Simbulele his doings ngoba he's our refuge, our fortress. In him we trust. Psalm 91. Besizawuba yini ngaphandle kwakhe uYesu Kristu? Besizawuba yini kodwa? Ethi indumiso, enye indumiso endizithandayo, indumiso ndiyazithanda. u-124, uPsalm 124 uthi we have escaped like a bird from the snare of the fowler. Ithi ngolwimi lwam, athi umphefumlo wethu usindile njengendaka emgibeni wababambisi. Umgibi uqhawukile, sasinda ke thina. Waqhawuka umgibi, usezithembisile nje. Ishaba zekho sesizithembisile, sizithembisile into yokuthi sizawutya inyama. Qhawuka umgibi. Ithande ngolwimi lukaJoji athi ithi, had it not been God who was on our side, the enemies would have swallowed us alive. Ndonayo ke umqhawuli wemigibe uYehova. Masimbulele ngoqhawula imigibe uYehova.
masimbulele ngokukhawulelekile besazithembisile ukuthi hayi ungeqa uzawuwela phantsi. Athi uNova, hayi Lord, athi ndachitha igazi impilo yakhe. Utsho njalo xa ujonge impilo yakho, uYesu apha vela khona nempilo yakho, kudala ugula, kudala ekuphephisa, uthi usagula akupholise Yehova. Utsho uthi hayi lo wachitha igazi lakho Yesu ngempilo yakho. Qhayisa moya, sibabaza ubuhle bakhe, sibabaza iinceba zakhe. Singathuli okanye xa besibona into yokuthi nje hayi lona noko besisithi uyawa jonga ufumene umsebenzi ebekade engasebenzi okanye nangakasebenzi kodwa usamile, she is standing very strong. Ubaxelele uba kungenxa kaYesu Kristu owachitha igazi lakhe ngalo. Utsho uthi nje it's the Lord's doing and it is marvelous in my eyes. Uthi kukwenza kukaYehova, imangaliso kaYehova, ungandiboni nje nini. Baxelele abantu ngesosi yakho, baxelele ukuthi uYesu yisosi yakho. Masingafihleni kwezi end times. Uba simewe, we are still standing, we are still praising him, we are still thanking him. Usambulela ngeli xesha abanye besithi nje ndizawubulela ntoni lowo sebembizwe lowo umntu omdala. Don't mock God. Asingajongi izinto ezimbi ezenzekayo nezinto ezehla ezimpilweni zethu, masingavumi uba zisihlukanise noYesu Kristu. Khatha noba usentla kwamasimi kanjani kodwa bambelela kuYesu Kristu. Ulisalela kaloku kuloo family. You are a remnant in that family. Yoloo nto uyawavu ukhethile by grace. Yoloo nto noba sowusithi uyawa, sowusithi hayi ndiyanikezela, akubambe. Haleluya, akubambe. Athi yima ngeenyawo zombini. Xaba sizisithi ziyakuwisa iingxaki, sizisithi hayi lo akasoze not kulo nyaka, akubambe ngoba uyiremnant ekhethwe nguye. Ulisalela kuloo family. Noba ungawa kanjani, noba ungagula kanjani, kufuneka unyamezele. Endure that suffering, endure those sicknesses, endure those afflictions. Ngecala lakho Yesu, it's the Lord's doing and it is marvelous in our eyes. Sambulele Yesu, umbulele yethu, sona simbulele. Chitha ixesha nje just to spend time ujonge apho track record yakho, ukulunga kwakhe abavela nawe khona. Ugqiba ixesha, ube nexesha mani umbulele. Asibe nexesha, sizinike futhi ixesha ukuthi nje naye uzibhale phantsi izinto uyawona kwenzela. Jonga abantwana bakho bayapasa ngamalengiso. Is the Lord's doing. Baxelele abantwana ukuthi kungenxa kaYesu, kwenzela into ukuthi bangacingi ufana bangamandla wabo. Sibaxeleleni abantwana bethu xa bephumelele, sithi it's the Lord's doing. Mfana, ayinguwe. It's the Lord's doing mntanam, uyintombazana. It's the Lord's doing. Kwenzela into ukuthi bangaziwaphumbazi, amazi ukuthi nje noYesu. Zonke izinto ezenziwa nguYesu, enzelwe nguYesu zonke izinto, phethiswe nguYesu. Akuphephisa uYesu, asiphephise uYesu, asixhole uYesu, ajike impilo zethu. Asimbabazele, sixelele abantu uYesu kule festive season. Le festive season zenalo ixesha lobheka kwi-malls. Xa siya kwi-malls, xelela abantu uYesu. Noba uye eholideyini kuphi kuma-countries kakho usixelela ukuthi nje aluzuphelelanga ungakhange waba nomntu omxelela ngoYesu.
sitshetsholoze ivangeli kaYesu Kristu kwezi end times mihla ngemihla. Nkosi kakhulu, Jesus.